Gukingira ibidukikije no gukomeza gukinga no kwikingira ibiza bivuye kwihindagurika ry'ibihe. Ibyo twobikora gute? Mu gukoresha neza amasoko ntanganguvu abereye yosubirira ikoresho ry'amakara no guteza imbere imyuga bijanye n'ubwo rudandazwa, mu gukingira inzuzi, imyonga, mu gutera ibiti no gukingira ibiyaya bitemberamwo amazi, bimwe bita bassin versant, gushira mu ngiro integuro ku rwego rw'igihugu zo gutunganya isi, gutunganya neza no guteza imbere igisata c'amahinguriro. Ivyo navyo twobishikako gute? Mu gusubiramwo neza politike y'amahinguriro mu gihugu, mu korohereza abanyamitahe bo hanze n'abo ngaha kugira badusahirize kugwiza umwimbu no kugabanya ubushomeri mu gutanga akazi, cane cane mu rwaruka ruheza amashuri rugaca rwicara, gushiraho amahinguriro mashasha kandi akoresha ubuhinga bwa none no gusanura ayahasanzwe kugira ngo yose aje ku gihe, kubaka amabarabara n'inyubakwa za kijambere zigezweho no gutunganya neza igisata c'ubutare n'agataka kugira gisahirize ubutunzi bw'igihugu n'abarundi bose. Ivyo navyo tuzobikora mu buryo bwinshi, mu kubaka amabarabara n'inyubakwa za kijambere zigezweho, amabarabara yo mu kuzimu, amabarabara ya gari moshi ashobora gushika kw'ibahari Indiana na Atlantique, kugira igihugu kironke inzira izana canke ishora ibintu utarinze kuzerinze, kubaka amabarabara hagati mu maprovinsi tutiyobagije izibagiwe nka Bujumbura rirare n'ahandi n'ahandi, kuko ntawo kwibagirwa ko ayo maprovinsi nayo akeneye iterambere, gushira amabarabara yo hejuru atuma igisagara ca Bujumbura uruza n'uruza rw'imiduga n'abantu bigabanuka n'ibindi n'ibindi, kubaka amabarabara agezweho ku nkengera z'Uburundi bwose kugira ngo duhamagare ba mukerarugendo no kworohereza abatwara imari zabo, gutanguza ibikorwa bikomeye by'amashantiye y'amazi na cane cane guha amazi yaba yo kunywa canke yo kuvomera igihugu cose hakoreshejwe kuduza amazi y'ikiyaga Tanganyika ku musozi Heha. Murazi ko ayo mazi yama yononye inzu mu gisagara ca Bujumbura, kandi ashobora gukoreshwa ku neza ya twese, tukayanywa canke tukayavomeza ibiterwa. Guha ubushobozi igisata c'ubutare n'agataka kugira badukorere igicapu c'ubutunzi kama dufise mu kuzimu, hanyuma hatunganywe neza ukuntu ubutare bwo kwimbwa bugahingurirwa hano kugira ngo abantu baronke akazi, hanyuma turonke akarusho k'iryo tunga kama. Gushinga mu Burundi amahinguriro yo gutunganya ubutare bwacu kugira bushogwe bumeze neza, bumaze gutosorwa, bufise ikiguzi kiboneka. Kugwiza umuyaga nkuba no kuwuronsa abanyagihugu, kugwiza no gukoresha ingomero z'umuyaga nkuba neza n'ayandi masoko ntanganguvu, gutanga ku rugero rungana umuyaga nkuba mu gihugu atagukumira nk'ay'amakaritiye mwamwe myumva, gusubiriza no gutunganya bigezweho imihora ya kera ishaje y'umuyaga nkuba, gukingira umutungo ndangakaranga n'ubuntu kama. Ivyo tubikora gute? Mu gusubiramwo ibigo ndangakaranga kugira bigenderwe na benshi no mu gukingira imico n'akaranga.